Kira-kira kenapa ya seekor kucing bisa loncat panik cuma gara-gara mentimun? Ternyata kucing bukan takut sama mentimunnya, tapi takut karena terkejut saat mereka lagi makan atau santai-santai. Tiba-tiba ada benda asing muncul dari belakang. Nah, otak kucing langsung menganggap itu ancaman atau bahaya. Dan mentimun kan sangat mirip ular. Makanya reaksi mereka bisa seheboh itu sampai lompat tinggi. Jadi selama ini yang bikin kucing panik bukan mentimunnya, tapi rasa takut kalau ada predator diam-diam ada di belakangnya.